Teˇ pawˆ lehˬ hpaw laˇ yuˬ ceˇ mehˍ le. ฉลอง ฉลองเตาแก๊สใหม่ Oˇ, g'a awˬ lawn le. Teˇ paˆ k'awꞈ hpaw nyi teˇ paˆ kaꞈ, yawˇ hpaw puiˉ a law mehˍ. Maˇ nga law mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ suhˉ nyi heˆ maˇ tawˆ heˆ. Oˇ le cheꞈ le. Haˉ hpaw nyi heˆ nawˬ ve teˇ hk'e htawꞈ maˍ piˇ a shaw kaꞈ awˬ suhˉ g'a laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ miˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ te caˇ sha yoˬ le. Maˇ dawˇ haˍ oˬ. Mawˇ k'aˉ ci k'oˆ ve te tuˬ ve. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi le nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ shaw hpoˆ veu laˇ leh, awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ le เตาแก๊ส le teˇ pawˆ teˇ yehˇ teˇ liꞈ ve naˉ le veu laˇ leh, yawˇ aꞈ piˇ aˉ ve yoˬ. Le hk'e k'o g'a ga taˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ a ciˉ le hk'e k'o มูลนิธิ le พันธบริการเพื่อชนเผ่า k'oˆ le, สมา กาญจนา kaꞈ g'a ga taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le hk'e te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve saˍ lonˉ dawˇ teˇ caˬ haˉ maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˬ taˍ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve ngaˬ เพจ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Sawˉluꞈ ve awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ ve awˬ ha yehˬ teˇ hpaˍ htawꞈ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 500 g'a ga taˇ laˇ paˍ cawˬ 200 300 le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi เตาแก๊ส leh awˬ le teˇ pawˆ teˇ awˬ g'uiˬ kaꞈ shaꞈ laˇ oˬ ve mehˍ le chi le chi le chi le. Chi awˬ htaꞈ ngaˇ le awˬ g'uiˬ kaꞈ shaꞈ laˇ oˬ ve le chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ vuiˬ laˇ leh yehˇ teˇ liꞈ le awˬ caˆ tcuhˉ tuˬ kaꞈ le. Hk'e k'o เตาแก๊ส สแตนเลส le เซะ htehꞈ le hk'aˬ tanˇ cawˬ ve สองหัว ve le hk'a dehꞈ yehˇ sha ngaw ngaw naˉ le vuiˬ laˇ piˇ oˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ aꞈ piˇ aˉ ve yoˬ. Le hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ kaˇ g'aꞈ leh g'a ga vuiˬ leh g'a ga g'awˬ k'oˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Le hk'e k'o yawˇ aꞈ tawˇ k'awꞈ yaw ca le awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ awˬ k'aw peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh, taˇ laˇ loˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ le, G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ le chehˇ sha cawˬ sha ve leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve leh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ le, g'a taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ k'aw peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, มูลนิธิ awˬ hk'aw chehˇ ve le, saˍ ma กาญจนา kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh taˇ laˇ loˍ laˇ ga laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ tiˉ k'o nawˬ hui htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, haꞈ shaˉ leh bon piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui taˇ laˇ loˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi caˉ daꞈ leh g'a ga te laˇ ve saˍ ma naˍ hkaˇ bon caˬ hkaˇ bon teˇ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ le. Yawˇ nehˆ na laˇ ve pa taw leh le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve le. Hk'e maˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e ve kehˉ chi hk'e g'a te caˇ tuˬ ve chi awˬ vuiˬ tuˬ ve kaꞈ shehˆ ngaˇ hkawꞈ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ca maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ hk'e g'a ga teˇ tawˍ g'a ga caˉ daꞈ g'a ga nehˆ na laˇ ve pa taw yaꞈ nyi saˍ ma naˍ hkaˇ bon teˇ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ leh, taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh kehˉ htaꞈ loˍ ve le le. Kehˉ oˇ ve awˬ chiˇ te caˇ loˍ ve la. A ma te leh, a ma te leh awˬ chiˇ te caˇ ve. Awˬ chiˇ te caˇ yaˇ, shawˉ k'oꞈ liꞈ henˇ ve g'a te caˍ teˇ naꞈ hk'e mehˆ k'o, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ leh awˬ suhˆ ca hkaˆ k'o, ca hkaˆ maˇ g'a ve le. Yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ naˉ aˬ miˍ tcuh leh awˬ te caˇ law k'o kaꞈ le, aˬ miˍ kaꞈ chiˇ laˇ jaw laˇ. Aˬ miˍ tiˉ k'awꞈ maˇ chiˇ laˇ jaw. Oˇ, chi jaˇ neˬ mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ te caˇ g'a ve. Teˇ pawˆ k'o naˉ suhˆ hkaˆ ve kaꞈ maˇ dawˇ haˍ le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o, kehˉ law k'o nyiˇ hoꞈ a law k'o le mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o yaˇ liꞈ hiˉ yaw k'e k'o kaꞈ, vaiˇ vaiˇ g'a te caˍ piˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, laꞈ sheh chi leh teˇ g'aˇ ve chi maˇ heˆ le g'a ga keu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh shaw hpoˆ ve naˉ le. Ngaˬ ceh tiˉ k'o yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ g'a ga paw la leh le shaw hpoˆ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ suhˉ teˇ suhˉ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ taw kehˉ le vuiˬ piˇ g'a shiˍ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. le, chi ve hk'e ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ saˍ laꞈ ma naˍ hkaˇ bon ngaˬ nyi a kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e chaw yawˇ jehˇ ca nyiˉ la leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve le, chi hk'aw hk'e laiˉ ceuˬ pa haˉ g'a hpfuhˇ ve yoˬ k'oˆ leh, a ma te le k'oˆ k'o, yaˇ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ ve ceˇ, veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ, veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ lawꞈ law ceˇ, hpu awˇ ngaˇ heh ka veuꞈ k'aˇ ca veuꞈ chaw vuiˬ maˇ g'a law tehꞈ k'oˆ le. Hk'e te leh, veuꞈ k'aˇ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ laˬ leh yawˇ jehˇ ca k'awꞈ nyiˉ la ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ la ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, suhˆ ca g'awˆ kaꞈ ca haˍ, suhˆ kaꞈ nehˆ ve ca kaꞈ suhˆ g'awˆ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, taꞈ kehˉ teˇ chuˆ heuˆ gaˇ k'oˆ la ve le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ a ciˉ jaˆ keu leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu awˇ ngaˇ hinˉ hpaˆ hk'e g'a leh awˬ hk'e yaꞈ nyi vuiˬ laˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ vuiˬ laˇ leh, oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e, yawˇ jehˇ taˆ k'oˍ piˇ la ve le. Daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a yehˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, taˇ laˇ luˬ laˇ paˍ maˇ k'oˆ le, yehˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o vuiˬ leh hk'a dehꞈ shaꞈ laˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve clip chi teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, caˇ htaꞈ caˇ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.